notaðu tippið 1x2 við tippum Já, Jón, áttur ekki vona meiri mótspynni þegar við komið inn í kvöld? Jó, ég venn að segja það, þetta var við spilum bara alveg fárulega flott á vörn strax frá byrjun og það var alltaf detta hjá okkur fylit flott svona chemistry, alla leikinn og þeir bara brotnu, raunum eru bara strax þeir sáu hvað við vorum ennþá harðir á því í byrjun setna áleiks Hvað gerist hjá ykkur? Ég meina, þessi lið fari í hörku leiki lengju byggarnum bara fyrir kortir í síðan og svo bara einhver 40 stiga leikur inn í kvöld. Hvað gerist í millitíð? Ég veit það ekki alveg. Það að segja. Kannski það að við vorum ekkert að spila eitt frábæra vörn hana, heima í Hólminum. Höfum samt sigur. Tókum að reyna verið bara á svæðun hana í síðustu mínunar. Og höfum svolítið verið að ströggla með vörnina. En ég meina, hún var bara virkilega flott í kvöld og ég held að það bara komið svolítið óvært. Menn að tala að þú mætir alltaf í spæriskónum á móti KR, það satt? Hún ekkert sérstaklega svona munan eitt svona pent eftir því, ég hef heyrt að líka að ég mæti í spæriskónum því fyrir kefla eitthvað Já, maður á kannski bara auðveldara með að, þú veist, peppa sig upp fyrir þessu stærri leiki á móti þessu stærri klubbum Þetta sem næsti inn í framhaldið, myndirðu segja með svona sigri, væri allir haustbragur farinn ef einhver var hjá Snæfell? Nei, meina eins og þessi með hérna vörnina þá er þetta bara fyrsti leikurinn sem við erum að spila þess að fanta vörn. Við vorum reyndar að gera hana svolítið vel í Danmarku út í æfingarleikinu fyrir tímabilið. Þannig að við erum bara að halda þessu áfram, þetta nú breið leikur. 27 stig í kvöld og að lokum, hvað viltu segja við þá sem höfðu ráð og rænaði að setja þið í draumaliðið sitt? Bara, takk fyrir mig.